وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لكل خير. Amin, jazakallah khairan ya Syekh. Ikhwatal Islam, pendengar dan pemirsa, kita masuki sesi materi dan kami persilahkan falyatafaddal masykuran ya Syekh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن فضائل الأعمال وثواب العبادات وما عده الله لأهلها من عظيم الأجر وجزيل الثواب وغفران الذنوب باب عظيم من أبواب العلم، جدير بالمسلم أن تعظم عنايته به لما يترتب على العلم به من المعونة للعبد على المحافظة عليها والاستكثار منها والمواظبة عليها. ولقد كتب العلماء في هذا الباب الشريف كتابات كثيرة أفردت في فضائل الأعمال، إضافة إلى ما اشتملت عليه دواوين السنة من الصحاح والسنن والمسانيد وغيرها من جمع لهذه الفضائل المروية عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para sahabat-sahabatnya. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan memulai kajian kita pada kitab Kifayatul Muta'abbid dan Tuhfati Al-Mutazahid yang ditulis oleh Al-Hafidh Abdul Azim bin Abdul Qawi Al-Mundiri rahimahullah, dan Syekh Abdul Razak hafizahullah mengatakan, segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam, dan sungguhnya akibat yang baik bagi orang-orang yang bertakwa. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para sahabatnya. Selanjutnya, ketahuilah sungguhnya keutamaan amal dan pahala ibadah yang Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi orang-orang yang mengerjakannya, dari pahala yang besar, ganjaran yang agung, serta ampunan dosa-dosa, adalah pintu yang sangat penting dari pintu-pintu ilmu, bab yang penting dari bab-bab ilmu yang seharusnya dan seyogyanya seorang muslim untuk memperhatikan hal ini, karena dengan mempelajari hadis-hadis tersebut, keutamaan-keutamaan tersebut akan membantu seorang hamba untuk kontinu dalam melaksanakan ibadah-ibadah tersebut, memperbanyak dan terus-menerus melakukannya. Dan para ulama telah menuliskan tentang bab ini, yaitu bab keutamaan amalan, pada buku-buku yang sangat banyak sekali. Bahkan dikhususkan bab-bab tentang keutamaan amalan yang dikandung atau terdapat dalam kitab-kitab sunnah, baik itu yang sahih atau kitab-kitab sunan atau kitab musnad dan selainnya dari apa-apa yang diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ومن أحسن المختصرات التي ألفت في هذا الباب هذه الرسالة التي بين أيدينا الموسومة بكفاية المتعبد وتحفة المتزهد للحافظ المحدث الناقد الفقيه أبي محمد عبد العظيم ابن عبد القوي المندري الشافعي رحمه الله، المولود عام 81 و500 للهجرة، والمتوفى عام 56 و600 للهجرة، صاحب الكتاب العظيم الحافل الترغيب والترهيب، وهو أجمع ما ألف في هذا الباب وأوسعه وأوعبه، وله مصنفات أخرى عظيمة نافعة، من أشهرها مختصره لصحيح مسلم ومختصره لسنن أبي داود والجمع بين الصحيحين وعمل اليوم والليلة وغيرها من المصنفات النافعة. Dan di antara kitab-kitab yang ringkas yang
ditulis dalam bab ini, yaitu bab keutamaan amal, adalah kitab yang ada di hadapan kita semua yang berjudul Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, yang kurang lebih artinya bekal bagi ahli ibadah dan hadiah atau kado bagi orang yang zuhud, yang ditulis oleh Al-Hafidh Al-Muhaddits An-Naqid Al-Faqih Abu Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawi Al-Mundhiri Asy-Syafi'i rahimahullah, ya. Ditulis oleh salah seorang ulama Asy-Syafi'iyah yang lahir pada tahun 581 Hijriah dan meninggal pada tahun 656 Hijriah. Penulis kitab yang agung ini juga menulis kitab yang lain yang terkenal, yaitu kitab At-Targhib wa Tarhib, yaitu kitab yang lengkap membahas tentang keutamaan amal. Juga beliau mempunyai karangan-karangan yang lain yang sangat bermanfaat. Yang paling terkenal diantaranya adalah Mukhtasar Sahih Muslim, ringkasan Sahih Muslim, juga Mukhtasar Sunan Abi Dawud, ringkasan Sunan Abi Dawud, juga Al-Jam'u Bainas Sahihain, gabungan antara dua kitab sahih, juga kitab Amalul Yaumi wal Lailah, amalan sehari dan semalam, juga kitab-kitab lain yang sangat bermanfaat yang ditulis oleh beliau. وهذه الرسالة التي بين أيدينا أفردها المنذري رحمه الله في بيان فضائل الأعمال، وأتى بها مختصرة وقسمها تقسيما جيدا مفيدا، ولم يورد فيها إلا ما صح عنه صلى الله عليه وسلم، فهي خالية من الأحاديث الضعيفة، فكل ما فيها ثابت عن نبينا صلى الله عليه وسلم. ومجموع أحاديث هذه الرسالة 89 حديثا، المتفق عليه منها 42 حديثا، ومن فرد به مسلم 35، ومن فرد به البخاري 6 أحاديث، ومن خارج الصحيحين 6 أحاديث. Para pemirsa dan pendengar rahimahullah yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah risalah yang dikhususkan oleh penulis kitab ini tentang keutamaan amal, dan kitab ini sangat ringkas dan beliau membaginya dengan pembagian yang sangat bermanfaat. Dan penulis kitab ini rahimahullah tidak memasukkan kecuali hadis yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kitab ini tidak ada di dalamnya hadis-hadis yang lemah, dan semua yang tertera dalam kitab ini adalah hadis yang sahih dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jumlah atau keseluruhan hadis-hadis yang ada dalam risalah ini ada 89 hadis yang disepakati oleh ada 89 hadis, dan yang disepakati oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim ada 42 hadis. Adapun hadis yang diriwayatkan sendiri oleh Imam Muslim ada 35 hadis, dan diriwayatkan sendiri oleh Imam Al-Bukhari ada 6 hadis. Juga ada 6 hadis yang tidak terdapat dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. وقد أشار رحمه الله في مقدمته لها إلى سبب تأليفها، أن أخاه أبا أحمد عبد الكريم طلب منه أن يجمع له كتابا مختصرا في فضائل الأعمال، فأجابه بأن ألف هذه الرسالة. وهذا والله من جميل الوفاء بين الأخ وأخيه، لأنه أحق الناس وأولاهم بأن ينفعه بما آتاه الله من علم وفهم. وكان من أعظم وفاء أخ لأخيه وفاء موسى لأخيه هارون عليهما السلام، ادعى الله أن يجعل له وزيرا من أهله وأن يشركه في أمره أي النبوة، فاستجاب الله دعوته فجعل هارون نبيا رسولا. وهذه الرسالة التي كتبها المنذري رحمه الله لأخيه بارك الله فيها، فعم نفعها وذاع صيتها،
وانتفع بها خلق في قديم الزمان وحديثه، ولا سيما أنها في باب شريف عظيم من أبواب العلم، إضافة لمكانة كاتبها ومنزلة مؤلفها الحافظ المنذري رحمه الله. Penulis kitab ini rahimahullah, Al-Imam Al-Mundhiri, menuliskan dalam pendahuluan kitab ini dan menjelaskan sebab beliau menuliskan kitab ini atau risalah ini, yaitu bahwasanya saudara beliau Abu Ahmad Abdul Karim meminta kepadanya untuk mengumpulkan kitab yang ringkas tentang keutamaan amal soleh dan pahala yang akan didapatkan bagi orang yang melakukannya. Maka beliau pun rahimahullah menjawab permintaan tersebut dan menuliskan risalah ini. Dan demi Allah, ini adalah bukti kesetiaan saudara kepada saudaranya, karena sungguhnya orang yang paling berhak untuk diberikan manfaat bagi orang yang mendapatkan ilmu dan pemahaman, yaitu seorang berbuat baik kepada saudaranya. Dan di antara bentuk kesetiaan yang paling baik dalam sejarah, yaitu apa yang dilakukan oleh Nabi Musa alaihissalam kepada saudaranya Nabi Harun alaihissalam, ketika beliau berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala untuk meminta saudaranya menjadi pembantunya dan bersamanya dalam urusannya dalam mengemban dakwah kenabian. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan permintaan Nabi Musa dan menjadikan Nabi Harun sebagai Nabi dan Rasul. ولعل من البركة والنفع الذي جعله الله سبحانه وتعالى في هذه الرسالة، رسالة الإمام المنذري رحمه الله، أن يسر هذا البرنامج وهذا اللقاء من خلال هذه الإذاعة، إذاعة رجاء. أسأل الله عز وجل أن يجزي القائمين عليها خير الجزاء، أن يسر هذا البرنامج تقرأ فيه هذه الرسالة ويستفيد من قراءتها والتعليق عليها الآلاف والآلاف من المستمعين، الذي أسأل الله عز وجل أن يجعل هذه اللقاءات في قراءة هذه الرسالة بركة على الجميع وباب خير للاستكثار من الطاعات والأعمال الصالحة بمنه وكرمه. Kemudian beliau hafizahullah mengatakan bahwasanya kemungkinan dan kita berharap bahwa di antara berkah dan manfaat yang Allah subhanahu wa ta'ala jadikan untuk risalah dan kitab ini, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala memudahkan bagi kita untuk mempelajari kitab ini dalam kajian-kajian yang diadakan oleh Radio Roja. Kita semua berharap kepada Allah subhanahu wa ta'ala, semoga Allah memberikan balasan yang sebaik-baiknya kepada orang-orang yang bekerja, orang-orang yang menjadi penanggung jawab kegiatan ini dan yang bekerja di Radio Roja, yang mana dengan kajian-kajian kita ini insyaallah ribuan orang akan mengambil manfaat, dan kita semua berharap dan memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala semoga Allah memberkahi amalan-amalan kita dan menjadikan kajian kita ini adalah pintu terbukanya kebaikan-kebaikan dan motivasi bagi orang untuk selalu rajin beramal saleh. ونشرع مستعينين بالله عز وجل في قراءة هذه الرسالة، ومن الله عز وجل نستمد العون والتوفيق. Kita akan memulai membaca kitab ini dan kita memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala taufiknya kepada kita semua. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi al-tahirin. قال الشيخ الفقيه العالم المحدث
بقية الحفاظ زكي الدين أبو محمد عبد العظيم بن عبد القوي المنذري رحمه الله ورضي عنه. الحمد لله الموفق لصالح الأعمال، المحقق لراجيه نهاية الآمال، أحمده على نعمه في الحال والمآل، وأشهد أن لا إله إلا هو الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المنقذ به من الضلال، صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه الجودراء بالإحسان والأفضال دائمة الاتصال. وبعد، فإن أخي أبا أحمد عبد الكريم صرف الله عنه كل شيطان رجيم سألني أن أجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوف الأسانيد ليسهل عليه حفظه ويقرب تناوله، فأجبت إلى ذلك لما له من الحق اللازم وليكون باعثا له إن شاء الله على ملازمة ما نريده فيه، فاستخرت الله تعالى وجمعت له هذا الكتاب وسميته كفاية المتعبد وتحفة المتزاهد، وجعلته 4 أبواب. الباب الأول في ذكر الصلاة، الباب الثاني في الصيام، الباب الثالث في الصدقة، الباب الرابع في الدعاء والذكر. والله تعالى المسؤول أن ينفعنا به وسائر المسلمين ويجعله خالصا لوجهه مقربا من رحمته بفضله ومنه. هذه مقدمة المؤلف. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam, dan semoga salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya dan para sahabatnya yang suci. Berkata Syekh Al-Faqih Al-Alim Al-Muhaddits Baqiyatul Huffaz Zakiuddin Abu Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawi Al-Mundhiri rahimahullah, segala puji bagi Allah yang memberi taufik kepada amalan-amalan saleh yang merealisasikan harapan bagi orang-orang yang berharap kepadanya. Aku memuji kepada Allah atas segala nikmatnya, baik yang sekarang maupun yang akan datang, dan aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Dia yang maha besar, maha tinggi, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya yang Allah selamatkan dengannya manusia dari kesesatan. Semoga salawat dan salam tercurahkan kepadanya, juga kepada keluarganya, para sahabatnya, istri-istrinya yang berhak mendapatkan kebaikan. Sungguhnya saudaraku, ya, kata penulis kitab ini, Abu Ahmad Abdul Karim, semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan darinya gangguan syaitan yang terkutuk, telah meminta kepadaku untuk mengumpulkan untuknya satu kitab yang menjelaskan tentang keutamaan amal tanpa sanad, agar mudah untuk dihafalkan dan mudah untuk dibaca. Maka aku pun mengabulkan permintaan tersebut karena adalah hak yang wajib untuk ditunaikan, juga agar menjadi motivasi untuknya insyaallah, agar dia terus menerus continue dalam melaksanakan apa yang aku tulis dalam kitab ini. Maka aku pun beristikharah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan aku kumpulkan kitab ini dan aku namakan Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, dan aku jadikan kitab ini 4 bab. Bab yang pertama tentang salat, bab yang kedua tentang puasa, bab yang ketiga tentang sedekah, dan bab yang keempat tentang doa dan zikir. Dan aku memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan kitab ini bermanfaat kepadanya juga kepada seluruh kaum muslimin, dan semoga amal ini menjadi amal yang ikhlas, yang mendekatkan kepada rahmat dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah muqaddimah yang ditulis oleh penulis kitab ini rahimahullah. بدأ المصنف رحمه الله بالحمد والاستهلال الدال على مضمون هذه الرسالة ومقصدها، وهذا يسمى براعة الاستهلال. فحمد الله بأنه الموفق لصالح الأعمال المحقق لراجيه نهاية الآمال، إذ قيام العبد بالعمل
إنما هو بتوفيق الله سبحانه وتعالى له وبمعونته، والعبد كلما عظم رجاؤه بالله جل في علاه حقق له نهاية آماله وبلغه ما يرجوه من رضوانه سبحانه وتعالى. Penulis kitab ini rahimahullah memulai dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala dan pendahuluan yang menunjukkan tentang isi dari risalah dan tujuan ditulisnya kitab ini. Dan ini disebut dalam istilah bahasa Arab sebagai bara'atul istihlal, yaitu pendahuluan yang baik. Kemudian beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberi taufik kepada amal-amal saleh yang merealisasikan harapan orang-orang yang berharap kepadanya, karena dengan melaksanakan amal soleh sungguhnya hanya Allah Subhanahu wa taala yang bisa memberikan taufik kepada amal soleh tersebut, dan hanya dengan bantuan dan pertolongan Allah kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada bantuan dan pertolongan Allah kepada hambanya, maka seorang bisa atau mampu untuk melakukan amalan-amalan tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala akan merealisasikan keinginan-keinginan yang diinginkan oleh hamba tersebut, dan Allah akan menyampaikan apa yang dia harapkan dari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. قوله أحمده على نعمه في الحال والمآل، أي النعم المتقدمة والمتأخرة ونعم الدنيا والآخرة. وقوله وأشهد أن لا إله إلا هو الكبير المتعال، أي الكبير في ذاته وأسمائه وصفاته، المتعال على جميع خلقه ذاتا وقدرا وقهرا. وقوله أشهد أن محمدا عبده ورسوله المنقذ به من الضلال، أي الذي أنقذ الله به الناس من الظلمات إلى النور، كما قال الله قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. وقوله صلى الله عليه وسلم وقوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه الجودرى بالإحسان، أي الجديرون بالإحسان لعظيم مكانتهم ورفيع منزلتهم. والأفضال دائمة الاتصال، أي المناقب العظيمة والذكر الحسن ولسان الصدق في الأمة الدائم غير المنقطع. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perkataan penulis kitab ini rahimahullah akan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmatnya yang sekarang maupun yang akan datang, yaitu adalah nikmat-nikmat yang telah berlalu dan yang akan datang. Yang dimaksud di sini adalah nikmat dunia dan akhirat. Kemudian perkataan beliau rahimahullah, wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an la ilaha illa huwal kabirul muta'al, dan aku bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Dia yang maha tinggi dan maha besar, yaitu maha besar dalam zatnya, dalam nama-namanya dan sifat-sifatnya, juga maha tinggi dalam zatnya, kedudukannya dan kekuasaannya. Kemudian beliau mengatakan, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah hamba dan rasulnya yang Allah selamatkan dengannya manusia dari kesesatan. Allah selamatkan manusia dari kegelapan menuju cahaya, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, qad anzalallahu ilaikum dzikra, sungguhnya Allah telah menurunkan kepada kalian peringatan, rasul yatlu alaikum ayatillahi mubayyinatin yukhrijal ladzina amanu wa amilus salihati minadh dhulumati ilan nur, seorang rasul yang membacakan kepada kalian ayat-ayat Allah yang jelas agar ia mengeluarkan orang-orang yang beriman dan beramal saleh dari kegelapan menuju cahaya. Kemudian perkataan beliau sallallahu alaihi, semoga salawat dan salam tercurahkan kepadanya, juga kepada keluarganya, para sahabatnya, istri-istrinya, yaitu orang-orang yang berhak mendapatkan kebaikan karena tingginya kedudukan dan derajat mereka. Juga mereka adalah orang-orang yang mempunyai sifat-sifat yang agung dan kedudukan yang tinggi dalam umat ini. قوله فإن أخي أبا أحمد عبد الكريم صرف الله عنه كل شيطان رجيم
سألني أن أجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوف الأسانيد. هذا سبب تأليفه لهذه الرسالة، أن أخاه أبا أحمد عبد الكريم سأله أن يجمع له كتابا في ثواب الأعمال وفضائلها محذوف الأسانيد. وعبد الكريم هذا أشار إليه الحافظ عبد العظيم المنذري في كتابه التكملة لوفيات النقلة، وأشار إلى أن وفاته كانت في عام 43 و600، أي قبل وفاة الحافظ عبد العظيم ب13 عاما. Penulis kitab ini mengatakan, sungguhnya saudaraku Abu Ahmad Abdul Karim, semoga Allah melindunginya dari gangguan syaitan, meminta kepadaku untuk mengumpulkan untuknya satu kitab yang menjelaskan tentang keutamaan amal, hadis-hadis yang disebutkan tanpa sanad. Ini adalah sebab beliau menulis risalah ini, yaitu saudaranya yang bernama Abu Ahmad Abdul Karim meminta kepadanya untuk mengumpulkan satu kitab yang menjelaskan tentang keutamaan amal, namun keutamaan tersebut dituliskan tanpa sanad. Dan Abdul Karim ini yang disebutkan oleh Al-Hafidh Abdul Azim Al-Mundhiri, penulis kitab ini, dalam kitab beliau At-Takmilah li Wafayatin Naqalah, beliau menyebutkan bahwasanya saudaranya ini meninggal pada tahun 643 Hijriah, yaitu sebelum wafatnya penulis kitab ini Al-Hafidh Abdul Azim 13 tahun, yaitu 13 tahun sebelum wafatnya penulis kitab ini. وقوله ليسهل عليه حفظه ويقرب تناوله فيه فائدة هذه المختصرات، وأن فيها تسهيلا لطالب العلم وتيسيرا له لحفظ جملة من الأحاديث الصحيحة في فضائل الأعمال وثوابها. Perkataan beliau, agar kitab ini mudah untuk dihafal dan mudah untuk dibaca, ini adalah faidah, manfaat dituliskannya kitab-kitab yang ringkas, karena memudahkan bagi penuntut ilmu untuk menghafalnya, juga menghafalkan hadis-hadis yang sahih yang terkandung dalam kitab ini. قوله فأجبته لذلك لما له من الحق اللازم بيان لسبب إجابته لطلبه وحق قرابته، ولا شك أن الأخ من أولى الأقربين بالمعروف. Perkataan beliau, maka aku pun mengabulkan permintaan saudaraku karena ia mempunyai hak yang wajib untuk ditunaikan. Ini di sini beliau menjelaskan kenapa beliau mengabulkan permintaan tersebut, karena ini adalah hak kerabat seseorang dan tidak diragukan lagi bahwasanya saudara adalah orang yang paling berhak untuk mendapatkan kebaikan dari saudaranya. قوله وليكون باعثا له إن شاء الله على ملازمة ما نورده فيه أي من فضائل، والمراد بالملازمة أي مداومة القيام بالأعمال التي ذكرت فضائلها في الأحاديث. وهذا فيه تنبيه على أن مقصود العلم العمل، وأن طالب العلم ينبغي أن تكون همته في طلبه العلم وتحصيله أن يعمل به ليكون من أهله، إذ لا يكون من أهله بمجرد فهمه وحفظه. وهذا أيضا فيه تنبيه إلى أن أحاديث فضائل الأعمال من أعظم المعونة للعبد على الأعمال، ولهذا ينصح المسلم بين وقت وآخر أن يقرأ ما كتب في فضائل الأعمال حتى تتحرك نفسه وتقبل على العمل والعبادة، وأيضا ليربى بعمره وزمانه أن يضيع في القيل والقال والنظر للناس من مادح وذام. ومن شعر المصنف رحمه الله: اعمل لنفسك صالحا لا تحتفل بظهور قيل في الأنام وقالوا، فالخلق لا يرجى اجتماع قلوبهم لا بد من مثن عليك وقالي. أي كان. Perkataan beliau rahimahullah, dan semoga kitab ini menjadi motivasi bagi saudaraku agar ia konsisten melaksanakan apa-apa yang aku tuliskan dalam kitab ini,
yaitu dari keutamaan amal. Yang dimaksud dengan mulazamah di sini yaitu konsisten melaksanakan amalan-amalan tersebut yang disebutkan keutamaan-keutamanya dalam banyak hadis-hadis. Dan di sini ada peringatan bagi kita bahwasanya tujuan ilmu itu untuk diamalkan, dan bahwasanya seorang penuntut ilmu siogianya untuk selalu bersemangat ketika menuntut ilmu dan mengumpulkan ilmu agar ia benar-benar termasuk disebut sebagai penuntut ilmu, yaitu tidak cukup sekedar ia memahami dan menghafalkannya, akan tapi dia harus dituntut untuk mengamalkan ilmu tersebut. Dan juga ada peringatan bahwasanya hadis-hadis fadail a'mal, yaitu keutamaan amalan, adalah salah satu penolong bagi seorang hamba untuk bersemangat melakukan amalan tersebut. Maka dari itu dinasihatkan bagi setiap muslim untuk membaca kitab-kitab yang berkenaan tentang keutamaan amal, agar ia bersemangat untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla, juga agar ia menjaga dirinya, menjaga umurnya, menjaga waktunya, jangan sampai hanya habis untuk perbuatan yang sia-sia atau memperhatikan ucapan-ucapan manusia baik yang memujinya maupun yang mencelanya. Karena di antara syair yang ditulis oleh penulis kitab ini rahimahullah, i'mal li nafsika salihan la tahtafil bi dhuhuri qilin fil anami wa qalu. Beramallah untuk dirimu sendiri, lakukanlah amal saleh, dan janganlah engkau sibuk dengan perkataan manusia. Fal khalqu la yurja ijtima'u qulubihim la budda min muthnin 'alaika wa qali. Karena seluruh manusia tidak mungkin untuk sepakat. Pasti ada di antara mereka yang senang dan ada yang tidak senang. قوله فاستخرت الله تعالى وجمعت له هذا الكتاب وسميته كفاية المتعبد وتحفة المتزهد، منبها بهذا العنوان للكتاب أن ما أورده فيه يعد خلاصة كافية وتحفة وافية للمقبل على العبادة لله والزهادة في الدنيا وبالله وحده التوفيق. Penulis kitab ini mengatakan, dan kemudian aku pun beristikharah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan aku kumpulkan untuknya kitab ini dan aku beri nama Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid. Dan judul dari kitab ini menunjukkan bahwasanya kitab ini adalah ringkasan yang cukup dan kado yang baik bagi orang yang bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan zuhud terhadap dunia, dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita mengharapkan taufiknya. قال رحمه الله تعالى: الباب الأول في الصلاة. أورد حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحديث متفق عليه. Beliau mengatakan bab yang pertama yaitu tentang salat. Kemudian beliau menuliskan atau meriwayatkan hadis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat. Sungguhnya amalan-amalan itu tergantung niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dan bahwasanya setiap orang akan mendapatkan apa yang ia niatkan. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. صدر رحمه الله أحاديث هذا الكتاب بحديث إنما الأعمال بالنيات، مؤتسيا بأئمة أهل العلم في كثير من المصنفات في الحديث والفقه، حيث صدروها بهذا الحديث تنبيها منهم على أهمية النية وعظيم شأنها ووجوب استحضارها
لأن طلب العلم يعد من أعظم القرب، بل كما قال الشافعي: ما تقرب متقرب بمثل طلب العلم. والعبادة لا تقبل إلا إذا كانت خالصة لوجه الله. وفي الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Penulis kitab ini rahimahullah memulai hadis-hadis kitab ini dengan hadis innamal a'malu binniyat, sungguhnya amalan-amalan itu tergantung niatnya. Beliau mencontoh para ulama dalam kitab-kitab mereka, kitab-kitab hadis, kitab-kitab fiqh, yang mereka memulai kitab-kitab tersebut dengan hadis ini. Juga peringatan dari para ulama, ya, dari mereka pentingnya niat, agungnya kedudukan niat, dan wajibnya bagi kita untuk menghadirkan niat tersebut. Karena menuntut ilmu adalah termasuk ibadah yang paling agung. Bahkan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah berkata, ma taqarraba mutaqarribun bimithli talabil ilm. Tidaklah seorang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala ibadah yang lebih besar seperti menuntut ilmu. Dan ibadah tidak akan diterima kecuali jika dilaksanakan ikhlas, mengharapkan wajah Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis qudsi, ana aghna asy-syuraka'i 'ani syirk, man 'amila 'amalan asyraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa syirkah. Sungguhnya aku zat yang tidak butuh kepada sekutu. Barang siapa yang melakukan suatu amalan yang ia persekutukan aku dengan yang lain, maka aku akan meninggalkan dia dan sekutunya. وقوله إنما الأعمال بالنيات أي إنما الأعمال معتبرة بنياتها، فليست العبرة بالعمل كثرة وقلة، وإنما العبرة بصلاح النية، فالعمل وإن كثر مع فساد النية لا يقبله الله. Hadis innamal a'malu binniyat artinya bahwasanya amalan-amalan itu tergantung dengan niatnya. Karena sungguhnya bukanlah yang penting banyaknya amalan atau sedikitnya satu amalan. Akan tapi yang lebih penting adalah bagaimana niat itu baik, niat itu lurus. Karena sebuah amalan walaupun banyak, akan tapi niatnya rusak, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerimanya. وقوله وإنما لكل امرئ ما نوى، لكل امرئ من الثواب بحسب نيته، فإن كانت نيته صالحة وجد ثواب ذلك وأجره، وإن كانت نيته فاسدة وجد عقوبة ذلك ووزره. والله لا يقبل عمل العامل إلا إذا أصلح العامل نيته فيه وابتغى فيه وجه الله. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث مثالا للتوضيح، فقال صلى الله عليه وسلم في تتمته: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله أي نية وقصدا فهجرته إلى الله ورسوله أي ثوابا وأجرا، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه، يريد أن حظه من هجرته ما قصده من الدنيا ولا حظ له في الآخرة. Sabda Nabi SAW, wa innama likulli imri'in ma nawa, dan sungguhnya setiap orang akan mendapatkan apa yang ia niatkan, yaitu setiap orang akan mendapatkan pahala tergantung niatnya. Apabila niatnya baik, ia akan mendapatkan ganjaran dan pahala dari amalan tersebut, dan apabila niatnya tidak baik, maka ia akan mendapatkan dosa dan hukuman dari perbuatan tersebut. Dan Allah tidak akan menerima suatu amalan kecuali orang yang melakukan amalan tersebut memperbaiki niatnya dan mengharapkan dengan niat tersebut wajah Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memberikan permisalan dalam hadis ini agar semakin jelas, yaitu beliau mengatakan, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, maka barang siapa yang hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya, yaitu niat dan tujuannya untuk Allah dan Rasulnya, fa hijratuhu
ilallahi wa rasulih. Maka hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya, itu pahala dan ganjaran yang ia dapatkan. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Dan barang siapa yang hijrahnya untuk dunia yang ia dapatkan atau wanita yang ia ingin nikahi, maka hijrahnya untuk apa yang ia inginkan. Maksudnya, bagian yang ia dapatkan dari hijrahnya adalah apa yang ia niatkan dari keinginan dunia dan tidak ada yang ia dapatkan di akhirat nanti. والحاصل أن هذا مثال يوضح عظم شأن النية في قبول العمل أو عدم قبوله. Maka permisalan yang disebutkan di sini menjelaskan kepada kita besarnya pengaruh niat terhadap diterima atau tidak diterimanya suatu amalan. قال الحافظ المنذري رحمه الله: ما جاء في فضل الصلاة روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم يغشى الكبائر. وفي لفظ رمضان إلى رمضان، أخرجه مسلم. بدأ رحمه الله كتاب الفضائل بفضل الصلاة، باعتبار الصلاة أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين. قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله. صلى الله عليه وسلم: أرحنا بالصلاة. وكان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. فالصلاة شأنها عظيم وفضلها وفضائلها كثيرة وثوابها عند الله جزيل. والمصنف رحمه الله جمع طرفا من الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيان فضائل الصلاة وعظيم ثوابها عند الله. وبدأ هذه الأحاديث بحديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة، وفي رواية ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن ما لم تغشى الكبائر. هذا فيه فضل الصلوات الخمس وأنها مكفرات للذنوب وتحط خطايا العبد ويتحقق بها مغفرة ذنوبه، بل إن الصلاة من أعظم موجبات الغفران وتكفير الذنوب والخطايا. Penulis kitab ini rahimahullah memulai kitab keutamaan tentang keutamaan salat, atau kita mulai bahwasanya beliau memulai dengan keutamaan salat. Beliau mengatakan, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, salat 5 waktu Jumat ke Jumat berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya selama dosa-dosa besar tidak dikerjakan. Dalam lafaz yang lain, dan dari satu Ramadan ke Ramadan berikutnya, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Penulis kitab ini rahimahullah memulai kitab Fadail ini dengan keutamaan salat, karena salat adalah rukun Islam yang paling agung setelah 2 kalimat syahadat. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bunyal Islam ala 5." Islam dibangun di atas 5 perkara: persaksian bahwasanya tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah, dan bahwasanya Muhammad adalah hamba dan rasulnya, mendirikan salat, menunaikan zakat, mengerjakan haji dan berpuasa pada bulan Ramadan. Dan salat adalah tiang agama, pembatas antara keimanan dan kekufuran, pembeda antara seorang muslim dan seorang kafir. Maka barang siapa yang meninggalkan salat, maka ia telah kafir. Dan salat dalam agama Islam mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, karena ia adalah penghubung antara seorang hamba dan Rabbnya tabaraka wa ta'ala. Salat juga adalah penyejuk mata orang-orang yang beriman, kebahagiaan bagi jiwa mereka. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa ju'ilat qurratu 'aini fis shalah," dan dijadikan penyejuk mataku dalam salat. Juga beliau pernah bersabda, "Arihna bis shalah," istirahatkan kami dengan salat. Juga beliau apabila menghadapi masalah yang besar, beliau bersegera untuk melakukan salat. Maka
salat ini mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, juga mempunyai keutamaan-keutamaan yang sangat banyak dan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan penulis kitab ini rahimahullah mengumpulkan hadis-hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang keutamaan salat dan besarnya pahala salat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau memulai hadis-hadis ini dengan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat 5 waktu Jumat ke Jumat berikutnya dan dalam riwayat lain dan Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya selama dosa-dosa besar ditinggalkan. Ini adalah keutamaan salat 5 waktu dan bahwasanya salat 5 waktu ini adalah penghapus dosa-dosa dan menggugurkan kesalahan-kesalahan seorang hamba, dan dengan salat ini maka dosa-dosanya akan terhapus. Bahkan salat adalah penyebab terbesar diampuninya dosa dan kesalahan seseorang. ولما كان شأن الغفران في الصلاة بهذه المكانة كان طلب الغفران في الصلاة في كل حركة من حركات الصلاة. ففي الاستفتاح طلب للغفران، اللهم باعد بيني وبين خطاياي. وفي الركوع والسجود طلب للغفران، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. وفي الرفع من الركوع طلب للغفران كما في صحيح مسلم، اللهم طهرني بالثلج والبرد والماء البارد، اللهم طهرني من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الوسخ. وفي الجلسة بين السجدتين طلب للغفران. وقبل السلام طلب الغفران، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وبعد السلام طلب للغفران. فالصلاة في جميع حركاتها وأركانها يطلب المسلم من الله فيها غفران الذنوب، فهي من أعظم موجبات نيل الغفران وتكفير الخطايا. قال الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والاستغفار يمحو الذنوب فيزيل العذاب، كما قال الله تعالى: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يطلب من الله المغفرة في أول الصلاة في الاستفتاح، كما في حديث أبي هريرة الصحيح، وحديث علي الصحيح في أول ما يكبر، ثم يطلب الاستغفار بعد التحميد إذا رفع رأسه، ويطلب الاستغفار في دعاء التشهد كما في حديث علي وغيره، ويطلب الاستغفار في الركوع والسجود كما في حديث عائشة الصحيح، ورواه أبو داود والنسائي بن ماجه. وروى مسلم وأبو داود عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره، فلم يبقى حال من أحوال الصلاة ولا ركن من أركانها إلا استغفر الله فيه. Dan ketika salat ini adalah sebab diampuninya dosa-dosa, maka meminta ampunan dalam salat, dalam setiap gerakan dari gerakan-gerakan salat ini kita dapatkan. Contohnya ketika al-istiftah, ketika kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, ya Allah jauhkanlah aku antara aku dan dosa-dosaku. Juga dalam ruku dan sujud seorang minta ampun kepada Allah, subhanakallahumma rabbana bihamdik allahumma gfirli, ya Allah maha suci engkau Rabb kami dengan memujimu, ya Allah ampunilah dosaku. Juga ketika bangkit dari ruku seorang minta ampun kepada Allah dalam Sahih Muslim, Allahumma tahhirni bitsalji wal baradi wal ma'il barid, Allahumma tahhirni minadz dzunubi wal khataaya kama yunqqa thawbul abyad minal wasakh, ya Allah sucikanlah aku dengan salju, dengan es, juga dengan air yang dingin, ya Allah sucikanlah aku dari dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan sebagaimana dibersihkannya pakaian putih dari kotoran. Juga ketika seorang duduk di antara dua sujud, yang meminta ampun kepada Allah. Juga sebelum salat, yang sebelum salam, yang minta ampun, Allahumma inni zalamtu nafsi, ya Allah aku menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat banyak dan tidak ada yang mengampuni dosa kecuali engkau, faghfirli maghfiratan min indik, maka berikanlah aku maghfirah, ampunan dari sisimu, dan rahmatilah aku, sungguhnya engkau adalah maha pengampun lagi maha penyayang. Juga setelah salam seorang meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beristighfar. Maka dalam salat ini, dalam semua gerak-gerik salat, bahkan dalam semua rukun-rukun salat, seorang muslim meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dari dosa-dosanya. Maka salat adalah sebab terbesar diampuninya dosa dan dihapuskannya dosa-dosa seseorang. Berkata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, dan istighfar akan menghapuskan dosa-dosa dan
menjauhkan seorang dari adab, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan Allah tidak akan mengadab mereka sedang mereka masih beristighfar. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala ampunan di awal salat, juga dalam hadis Abu Hurairah yang sahih, juga hadis Ali yang sahih ketika pertama kali beliau bertakbir, beliau meminta ampun kepada Allah, juga ketika bangkit dari ruku, juga ketika beliau bertasyahud dalam hadis Ali dan selainnya, juga beliau meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ruku, ketika sujud, sebagaimana yang tertera dalam hadis Aisyah yang sahih yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan Nasa'i serta Ibnu Majah. Juga Imam Muslim dan Abu Dawud dari Abu Hurairah bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sujud membaca doa, Allahumma ghfir li dhanbi kullah diqqahu wa jillah awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Ya Allah, ampunilah semua dosaku, baik yang kecil maupun yang besar, yang dahulu maupun yang belakangan, yang nampak maupun yang tersembunyi. Maka tidak ada keadaan dari keadaan salat, juga tidak ada rukun dari rukun-rukun salat kecuali seorang meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. وفي هذا الحديث الذي بدأ به المصنف رحمه الله بيان عظيم شأن الصلاة في باب غفران الذنوب. قال صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن ما لم تغش الكبائر، وفي بعض الروايات ما اجتنبت الكبائر، فهي مكفرات للذنوب ما لم تغش الكبائر أو ما اجتنبت الكبائر، أي أن الكبائر لا بد فيها من توبة إلى الله بإقلاع عنها وندم على فعلها وعزم على عدم العودة إليها. وأما الصغائر واللمم فإنها تكفرها الطاعات والحسنات، كما قال الله تعالى: إن الحسنات يذهبن السيئات، وقال صلى الله عليه وسلم: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. فالكبائر لا بد من اجتنابها وتركها والتوبة منها حال الوقوع فيها. قال تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. وقال تعالى: الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. Dan dalam hadis ini, penulis kitab ini rahimahullah memulai dengan menjelaskan agungnya kedudukan salat dan bahwasanya salat adalah pintu diampuninya dosa-dosa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat yang 5 waktu, Jumat ke Jumat berikutnya, dan Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa di antara keduanya selama dosa besar ditinggalkan. Dalam riwayat lain, majtuni batil kabair, artinya sama, yaitu selama dosa-dosa besar ditinggalkan. Maka ini adalah penghapus dosa-dosa selama, salat adalah penghapus dosa-dosa selama dosa besar ditinggalkan. Karena dosa-dosa besar, seorang harus bertaubat darinya dengan meninggalkannya, menyesal karena melakukannya, dan berazam kuat untuk tidak kembali lagi melakukan dosa tersebut. Adapun dosa-dosa kecil, maka akan dihapuskan oleh ketaatan-ketaatan dan kebaikan-kebaikan. Allah Ta'ala berfirman, Innal hasanati yudhibnas sayyiat. Sungguhnya kebaikan-kebaikan akan menghapuskan kesalahan-kesalahan. Juga Nabi SAW bersabda, Wa atbi'is sayyiatal hasanata tamhuha. Ikutilah dosa dengan perbuatan baik agar ia menghapuskannya. Dan dosa-dosa besar harus ditinggalkan dan seorang harus bertaubat darinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Jika kalian meninggalkan dosa-dosa besar yang dilarang oleh kalian, maka kami akan menghapuskan dosa-dosa kecil kalian. Juga Allah berfirman, Alladzina yajtanibuna kaba'iral itsmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Dan orang-orang yang meninggalkan dosa-dosa besar kecuali dosa-dosa kecil, sungguhnya Allah maha luas ampunannya. ونسأل الله التوفيق وإلى لقاء قادم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ikhwatal Islam, kami ucapkan terima kasih jazakumullahu khairan kepada Fadilatul Syekh yang telah menyampaikan pelajaran yang penuh manfaat. Sesi pertama dari kajian kita dari judul
kitab Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, sebuah risalah karya Al-Hafidh Abdul Azim bin Abdul Qawi Al-Munziri rahimahullahu ta'ala dengan penerjemah Ustaz Iqbal Gunawan MA Hafirahullah. Ikhwatal Islam, kami saatnya kumandangkan adzan salat maghrib untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya. Selamat menunaikan ibadah salat maghrib untuk Anda semua. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan kebersamaan Anda semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwatal Islam, kita simak dikumandangkannya adzan bagi daerah Jakarta dan sekitarnya. Allah